Da ni am droi i ardd Getsemane, lle bu Iesu Grist lawer gwaith yn ymwelltio ac yn gweddio. Ond da ni'n ymweld ar ardd ar y noson dyngedfennol yma, dydan. Lle gweddiodd o'r weddi fawr yna. Aba, Dad, mae popeth yn bosibl i ti. Cymer y cwpan chwerw yma o ddiarnau. Ond paid gwneud beth dwi eisiau. Gwna beth hwrwy ti eisiau. Dyma'r noson y gadawodd ar yr uwch ystafell, chamu allan i'r dywyllwch nos, ac i wynebu tywyllwch yr awr fawr oedd o'i flaen o. Mae'n amseroedd pan da ni angen ein gilydd, yn does? Ers yn blant, plant yn dweud aros efo fi, mae'n dywyll, dwi'n isio bod ar ben yn hun. A da ni'n gwybod hefyd, mae oedolion, fel oedolion, da ni, os rhywbeth anodd o'n blaen ni, rhywbeth da ni ofn i wynebu, da ni'n dweud, ti efo fi, dwi eisiau dy gwmni di. Da ni fath wedi'n creu gael cwmni'n gilydd, ac i fod yn gefn yn gilydd, ac yn gymorth yn gilydd. A'r noson yma, mae Iesu Grist, mab Duw, yr un yn gymerodd ein natur ni, a ddall yn un ohonom ni, yn teimlo'r un angen. Mae angen am ei ffrindiau, Pedr, Iago, Ioan, a mae'n mynd â nhw i mewn efo fo i'r fan yma o weddi. Pam? Wel, roedd yr awr fawr dywyll yma o'i flaen o. Roedd y groes o'i flaen o. Roedd y poenydio erchill, y ffordd erchill mae ddienyddio o'i flaen o. Nid o'n i'n dirnad y poenau yna, John. Da ni di arfer jyst sôn, croesrwydd i wydef, yr holl boena. Roedd y boena emosiynol o'i flaen o hefyd. Rwy'ch chi y profiadau yna o gael ei adael yn unig ac ar ben ei hun. Y profiadau yna o gyfaill, neu nhw wedi cyfri hyn yn gyfaill yn dod ag yn ei frydychio. Y profiad yna o gorfod sefyll o flaen yr awdurdodau yna a deud dim ar holl gelwyddau yn cael ei ddeud amdano fo. Yr holl erchylltera yma, emosiynol yma, y pethau yma oedd o'i flaen o. Ac oedd hynny'n chwerw. Ond pwyna iddyn nhw yma, llawer un wedyn o bobl ffydd wedi gorfod i diodda hefyd. Ac wedi diodda nhw'n ddewr ac yn gryf. Ond roedd yna rhywbeth arall yn aros yr harglwydd. Roedd yna yfed cwpan o'i flaen o. A hwn oedd yn ei boeni fo fwyaf. Y cwpan mae rhaid o'i yfed i'r gwylod. Cwpan fydda'n neud o wyddi allan fy niw, pam yn cadewaist. Pam ti di troi cefn yna? Pam ti di ngadael i? Fydda'n dod â fo i'r awr yna. Pam fydda fo'n cymeryd pechodau'r byd arno ei hun. A phan fydda fo'n cymeryd llyd cyfiawn Duw arno ei hun. Mae'r cwpan, pan da ni'n edrych yn ôl trwy'r ysgrythura, da ni'n gweld bod cwpan yn ddarlun o hyd, yn darlun o lyd Duw. Llyd cyfiawn Duw. Yn erbyn drygioni a thechod. Dych chi'n meddwl, troi jyst dau enghraifft, llyfr Job, gadael nhw brofi dinistr eu hunain nawr, ac yfed oedd i gofaint yr un sy'n rheoli popeth. Neu da ni'n mynd i llyfr proffwyd Jeremia, pan da ni'n cyhoeddi'r farn Duw ar Juda a'r cenhedloedd eraill. A mae'n dweud, mae'r arglwydd Duw Israel yn ei ddweud wrthoi, cymer y gwpan yma gen i, mae'n llawn dop o win fy chyd. A dyma'r gwpan. Oedd yn poeni'r arglwydd Iesu. Nid mynd i farw i fynd at y tad, ond i gael ei wahanu oddi wrth y tad ei mwyn ni. Da ni am edrych ar y digwyddiad yma yn y gardd. Jyst cyfeirio at y 3 peth gan obeithio gallai fod yn fyr. Y peth cyntaf dwi eisiau ni edrych arno wedi gweld bod Iesu'n hollol effro i'r hyn oedd yn digwydd. Ond ar y llaw arall oedd y disgyblion yn cysgu. Da ni'n gweld hefyd yma bod yr Iesu yn dangos ei gariad i'r eithaf yma yn ei hunan aberth. Tra mae gynno fo un oedd wedi dweud i fod yn gyfaill, Judas
yn ei fradychio. Ac mae da ni'n gweld hefyd fod yr Iesu yn sefyll tra mae pawb arall yn rhedeg i ffwrdd a'i adael o ar ben ei hun. Yn gyntaf, da ni am edrych ar ffaith fod yr Iesu yn effro a'r disgyblion yn cysgu. Un sy'n effro Iesu Grist i bod erioed yn pan ni'n edrych ar ei weinidogaeth oedd o'n effro, effro i anghenion corfforol yn doedd. Oedd o'n effro i angen pobl am fwyd, pan oedd o'n bwydo'r tyrfaoedd. Oedd o'n effro i anghenion corfforol, pobl ag yn iachau yn doedd. Oedd o'n effro i anghenion emosiynol, teimladau, pobl oedd o beichiau, trymion, pobl doeddwch ataf i bawb sy'n flinderog ac yn llwythog, meddwl fo, ac mi esmydd arnoch. Roedd o'n effro i'w hangen i am gymod a Duw. Ac am fyddiant. A mae'n rhaid fuan iawn yn dechrau dweud hynny. Y claf o'r parlus wedi cael ei ollwyn ar fatsas ato fo. Maddeuwyd y bechodau, meddwl wrth nhw. A roedd o'n ymwybodol o'r hyn oedd o'i flaen o'r cychwyn rwysut. Da ni'n weld o'n yn ei ffordd mae'n siarad. Chi'n gofio Cesaria Philippi, mae Pedr yn dweud, o ti yw Crist, mab y Duw byw. Ac yna'n sydd wedyn, mae Iesu Grist yn dweud, fel un mae Marc yn dweud, dechreuodd esbonio iddyn nhw, fod yn rhaid iddo fo, mab y dyn, ddioddef yn ofnadwy. Byddai'r arweinwyr i ddewig, y prifoffeiriad a'r arbenigwyr y gyfraith yn ei wrthod. Byddai'n cael ei ladd ac yna'n dod yn ôl yn fyw ddeuddydd wedyn. Roedd yn siarad, mae'r ysgrythur yn hollol blaen gyda nhw. A mi fydd o bwysleisio hynna drosodd a drosodd pan ni'n darllen yr Efengyl. A dyn ni'n gweld i bod o'n hollol effro bod rhaid rhoi brydwers. Bod rhaid rhoi einioes yn brydwers. A dyn ni'n clywed darluniau gyda fo. Mae'n darlunio hyn fel bugail. A mae'n dweud, mae'r bugail, fod i'r bugail sy'n cadw neffro ac sy'n rhoi einioes dros y defaid. Fel na mae'n siarad. Fod o'n dymuno ffordd arall, mae'n gwybod na dos dim ffordd arall. Mae'n deall na dos dim ffordd arall. A mae'n ildio i'r ffordd yma drefnwyd. A mae'n fodlon. Hyfed cwpan di gofaint Duw. Y Duw cyfiawn dros ni. Mae'r ysgrythur yn gorfod cael ei chyflawni, meddwl fo. Meddwl wrth y rei oedd yn dod i'w ddalo. Ydw i'n arwain gwrthryfel neu rhywbeth? Ai dyma pam mae angen cleddyfau a pastynnau yma? Pam wnaethoch chi ddim farestio un y deml? Ro'n i yno gyda chi bob dydd yn dysgu'r bobl. Meddwl wedyn, ond rhaid i bethau ddigwydd fel mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud. Ond am y disgyblion, maen nhw'n cysgu. Maen nhw'n cysgu pa ddylan nhw fod yn effro. Yn effro i angen Iesu am eu cefnogaeth nhw, i ddechrau. Yn effro i'r hyn oedd ar fi'n digwydd. Yn effro i fwriadau Iesu Grist. Mi ddylion fod yn effro i'w angen o'n ddiogelwch, rhag y gelyn, a rhag temptasiynau, ond fe cawn yn cysgu. Hawdd ysgyn yn cysgu, ynddi? Pob yn effro gobeithio. Na? Hawdd ysgyn yn cysgu. Chyn i cysgu, sy'n di cysgu, wel, cysgu a ni'n di gobeithio bod yn neffro i rhywbeth. Cofio gwneud yna pan o'n i'n ifanc. Aros i fyny weld rhyw raglen ar y teledu, ac raglen drosodd, ac adag ond oedd y blanc oedd ar y sgrin ar y diwedd. Y cwbl di mynd, di colli fo. Neu, wedi cysgu am llygyd yn gorau, lawer gwaith mae rhywun yn siarad fo fi, maen nhw'n deud rhywbeth wrtha fi, neu'n gofyn rhywbeth i fi, a sgyn i mor syniad llia be maen nhw wedi ddeitha. Da ni'n cael ei cysgu am llygyd yn gorau. Mae yna bobl wedi cysgu a trychineb wedi dod i'w rhan nhw'n cysgu wrth dreifio a wedi troi yn angheuol. Cysgu yn rhywbeth mae'r arglwydd yn dweud ni am beidio i cysgu. Gall prysurdeb i'n byw ni. Neu ni gysgu'n ysbrydol chi. Gall ni golli'r blaenoriaethau fel pobl.
Allwn ni fod mewn stad o flinder fel eglwys. Oherwydd mae gyda ni gymaint o bethau da ni'n trin a'i trafod. Trafod cymaint ar un adeiladau, ar fan rheola, ar ei sylw i ryw drefn sydd ganddo ni. Nes weithiau, da ni'n gallu peidio bod yn effro i wrando ar yr arglwydd. A peidio bod yn effro i'w ewyllus o ar ein cyfer ni. Gallwn ni anghofio'r pethau hanfodol. Throi at y fymylon. Mae gen nhw'n bwysig. Gallwn ni anghofio'n gilydd. Anghofio ein heglwysi, ein pobl, ein cymunedau, a'r byd sy'n mewn angen. Gallwn ni anghofio anghenion corfforol, anghenion emosiynol, ac ysbrydol pobl o'n cwmpas. Mor hwydd. A mi allwn ni fod mor gysglyd fel bod ni'n neffro i angen pobl i glywed a gweld yr Iesu a deall i aberth drostyn nhw. Cadwch yn deffro, nes i Grist wrth i ddisgyblion. Deffrwch. Deffrwch. Byddwch chi ddim... Deffrwch o'ch cwsg. A mae eisiau'n deffro ni na. Ei ysbryd. Eisiau agor yn llygaid ni edrych a gweld, sylwi ac ymateb. Mae'r eglwys yn Gesemanen, mae rhywbeth trist amdani, cysgu. Ond mae yna rhywbeth gogoneddus am yr eglwys yma, yr un bobl ar dydd y Pentecost. Gweddiwn am i ni fod yn yr eglwys dydd y Pentecost. Yn eglwys sy'n gweld, yn clywed, yn sylweddoli ac yn sefyll. Na'r peth cyntaf, mae'r Iesu'n effro, a mae'n galw ni na i fod yn effro. Yr ail beth eisiau rannu ydy, dyma amlygiad o gariad Iesu Grist tuag ato ni. Ac eto mae yna un o'r oedd i blith o'n dod ac yn ei gusanu ac yn frydychio, sef Judas. Da ni'n tueddu feddwl am gariad, neu mae'r byd yn meddwl am gariad, beth bynnag yn aml iawn yn herma, just deud rhyw eiriau neis, dwi'n dy garu di fel hyn a fel arall, a rhyw gofleidio mawr. Neu, dwi'n rhoi rhyw gan i ti, can am rhyw gar, fel dwi'n dy garu di fel hyn ag ati. Ond mae cariad y fwy na hynny, dydy. Da ni'n meddwl am gariad weithio fel cysan. Cysanu rhywun. Ond i gysan, yn ddim byd na chdi sa di'n dod o'r galon, na chdi. Mae rhywbeth eich iawn yn ni, sa di'n dod o'r galon yn dod. A fanna mae'r arglwydd yn edrych. Edrych ydyn ni'n ei gario. Ac yng ngardd Gesemane, yn yr awr dywyll yna, mae Iesu Grist yn rhoi mynegiant o'i gariad at ei dad a'i gariad at ni yr un pryd. Trwy ddweud, gwndhelau'r diwyllus. Mae'n cyflawni'r gyfraith. Mae o'n caru Duw yn berffaith, mae'n caru Gythyn yn berffaith, a mae'n dweud, gwneler diwyllus, dwi'n fodlon mynd i'r groes. Mae o'n y cyfiawn yma yn rhoi hun dros yr anghyfiawn. Fel y dygau ni at Dduw. Dyna pam roedd o ddwylo pyr ar led. A dyna pam nath o wisgo coron draen. Ia, mwyn i'r brwns gael bod yn lan fel hyfryd liain main. Ond mae yna Judas yma hefyd yn dod â'i gusanu. Rhywbeth da ni'n ei feddwl amdano fel cusan, rhywbeth hardd, athro dwi'n gydnabod ti. Ond o'n am dymder i'w eiriau fo. Yn allanol roedd y gysan yn fewnol, ond ar ei welyniaeth yn erbyn Iesu Grist a'i eiriau, a'i fwriadau a phopeth. Oherwydd yn y gysan ac yn y coflaid, cwbl oedd o'n dweud oedd, dyma fo, cymerwch o ymaith, dwi'n eisiau byd i wneud efo fo. Gysan bradychiad oedd hi. Dweud wrth Iesu, dwi'n eisiau dy gwmni di.
Dwi'n eisiau dy ddysgeidiaeth di. Dwi'n eisiau dy eiriau di. Dwi'n eisiau dy ffordd di. Neu falle fod o'n ceisio, meddwl rhain, ceisio gorfodi Iesu Grist i fod yn Fesia oedd nhw wedi ddisgwyl. Ond eisiau fod yn Fesia i agenda fo. Fydda hynny. Nid agenda'r tad yn y nefoedd. Nid ei agenda yr arglwydd ei hun. A mae o yn cael ei hun yn brydychu ac yn gadael ei hun heb o leini ac heb o baith yn y byd. Beth amdano ni? Yn yr rypydd yma, dwi'n siŵr i ni wylio rhaid bod yn arwynebol ein ymateb i'r arglwydd. Rhag ceisio cael Iesu Grist i ddilyn ein agenda ni, ein ffordd ni. Gallwn ni ganu, gallwn... Fatha bod ni'n cusanu'r arglwydd. Os ydy o'n dod o'r galon, di o'n ddim na chdi. Mae'n rhaid i'n can i ddod o'n calon ni. Gallwn ni edrych ar y gair a'i wybod o, a deall lot o amdano fo, hebyd ar ôl gyffwrdd ein hynaid ni, yn goleuo ni i bwyd i'r arglwydd, i waith drosom. Gallwn ni gofio'r groes ydnod, heb ddiolchgarwch yn ein calon, heb brofi rhin y gwaed gwallwyd droson ni. Ie, mae'n hawdd dilyn traddodiad, heb ei difyrwch a ffydd. Ond mae'r gair ma'n yn gwadd ni i edifeirwch, i ffydd ac i ymddiriadaeth. Sut da ni'n gwybod bod ni'n caru'r arglwydd? Wel, at Pedr fyddai'n troi bod tro. Pedr nath wadu, Pedr nath dynnu cleddyf a trio rheoli pethau ni ffordd ei hun. Pedr nath gerdded o hirbell pan oedd yn falla mi fod i gerdded o gwbl. Pedr nath wadu dair gwaith. Ond Pedr a dorodd ei galon. Ar ôl gwneud. Chmo, os da ni'n caru rwy'n go iawn, os da ni'n ei brifo nhw, da ni'n dod i brifo o'n mewn. Oedd ei fethiant, o'n ei frifo fo. Ac yn ei droi o i edifeirwch ac i geisio'r arglwydd. A mae'r arglwydd yn delio mor dyner ar rhai sy'n ei fethio. Mae'n cyfarfod ag o. A mae'n cyfarfod o'r lan môr ac mae'n gofyn, wyt ti'n fy ngharu'n fwy na'r rhain? Wyt ti? A mae'n dweud, ti'n gwybod arglwydd, ti'n nabod fy nghalon i arglwydd meddwl Pedr. A mae'n nabod yn calonna ni na hynny. Y pnawn yma. Mae'n deall os oes yna rhyw gariad yn calon ni, os bod ni wedi methu, efallai. Bod ni wedi siomio. Bod ni efallai ar adegau wedi mynd trio mynd wneud pethau'n ffyrdd yn hunain. Bod ni wedi dilyn o hirbell. Mae'n jyst yn gofyn, wyt ti'n fy ngharu? Ac mae bwrdd yr arglwydd yn agorad i bawb sy'n caru'r arglwydd Iesu Grist, ydy. Da ni'n gwybod da ni'n gario ddigon. Mi ddylan ni ddod gan wybod bod ni eisiau gario'n fwy ac yn well. Sut da ni'n dod i gario'n fwy? Wel, cadw'n golwg arno fo. Dyna pan bod y bwr yma mor bwysig yna. Bod ni'n cael golwg ar aberth Crist drosom, yn rhoi hunan drosom. Ac rydyn ni wedyn yn ei garu ef, a mi ddo ef yn gyntaf yn caru ni. Meddwl llythyr Ioan. Felly mae'r Iesu'n caru, mae'r Iesu'n effro, mae'r Iesu'n rhoi ei hun yn aberth, mae'r Iesu'n caru, mae'n galw ni fod yn effro, mae'n galw ni na i feddiannu'r cariad, gael ei meddiannu gan y cariad yma. Ac yn ola mae'r Iesu'n sefyll ei hunan. Mae'n sefyll, mae'n gwneud safiad ffydd, dydy, yn y fan yma. Mae'n risg, ella. Mae'n pobl yn dweud, mae'n risg mewn ffydd. Dos dim, nag oes. Da ni'n meddwl, mae pobl yn meddwl bod ffydd yn gofyn am rhyw risg. Da chi jyst trystio. Ond dos dim. Ni'n cofio rhyw ferched yn y pentra lle ni'n byw, yn mynd i ddysgu nofio rhyw dro. Neithon nhw ddim dysgu nofio. Oherwydd nhw ofn gollwng gafal ar yr ochr y pwll.
Oedden nhw'n credu bydda'r dŵr yn ei dal nhw, os y bynta yn ymdawr yn teimlo hynny'n y syddo. Ond y gwir ydy, de, os di rwy'n yn ymddiried, bod chi'n teimlo bod chi'n mynd lawr, da chi yn arno fi. A ffydd ydy hynna. A dyna be mae'r arglwydd yn ymddiried yn ei dad, yn ymwiriad yn ei drefn. A da ni'n dathlu heddiw fod wedi sefyll ei hunan, cyfarch y dorf a dweud, oedd wedi dod i'w ddal o, cyflawned yr ysgrythura. Da ni'n dathlu i fod o wedi rhoi, wedi dweud wrth y rhai oedd yn curo choelion i'w ddwyddo fo. Dad maddau fynd, canis ni wyddons, pa beth yma'n ni'n meisir. Da ni'n cofio roedd o wynebu y cwbl, derbyn y poen corffolol, heb dar yn ôl. Derbyn y poen emosiynol, hollol dawel heb rwgnach. Derbyn y boen, y filltydd o gael ei wahanu oddi wrth ei dad dros hwmni. Do fes hafodd yr Iesu hunan. Fe roes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron draen, mwyn i'r brwns gael bod yn lan, fel hyfryd liain maen. Fe gyflawnodd o'r ysglythyr. A da ni'n cofio'r llyfr proffwyd Eseia yn dweud wrthon ni, do, gafodd ei anafu am ein bod ni i gwrth ryfela. Gafodd ei sathru am ein bod ni ar fai. Gafodd ei gosbi i wneud pethau'n iawn i ni. Ac am iddo, a fo gael ei giro, cael som ni ein iachau. Di ni gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un wedi mynd i ffordd ei hun. Ond, y mae'r arglwydd wedi rhoi ein pechod ni i gyd arno fo. Chael ein anodd sefyll dros y disgyblion yn yr ardd. Neu ceisio sefyll yn ei ffordd ei hunan a chymryd cleddyf. Ond yn y bôn rhedeg i ffwrn eithon nhw a iadal o. Tydi sefyll bob amser ddim yn hawdd, ond galwad i sefyll trwy ffydd i galwad yr Efengyl, de. Sefyll yn diogelwch breichiau Iesu Grist. Sefyll mewn gwnaeth yr eglwys fore. Da ni'n cofio nhw'n sefyll yng nghanol Jerusalem. Bellach yn deall be oedd wedi digwydd. Yn gallu deall pwy oedd yr arglwydd, be oedd wedi wneud drostyn nhw. Yn deall ei fuddigoliaeth o y trydydd dydd. Yn caru y byd gymaint fel bod nhw fod nhw'n rhaid i sefyll yng nghanol Jerusalem. Ymysg y bobl wedi croesoelio eu harglwydd. A rhyw fynegiant o gariad at ddiw yn ei moliant ac yn ei haddoliad. Ac rhyw gariad rhyfeddol at ei gilydd. Ac at y byd colledig o'i cwmpas. A dyna di'r alwad i nina heddiw, ynde. Galwad i fod yn effro. Ni'n harglwydd yn gwaredwr. Giwalwad o arnom ni. Galwad i'w garu o'n fwy, oherwydd mae cariad perffaith yn bwrw allan ofn. Galwad i geisio ei nerth i ysbryd glân, i allu sefyll drosto, a bod yn gorff iddo mewn gwirionedd yn y dyddiau tywyll hyn da ni'n byw yn nhw. Gan gofio fod tywyllwch wedi ei drechu gan ein harglwydd yn gwaredwr Iesu Grist. Diolch i chi am eich gwrandawiad eich amynydd. Amen.